K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ki'elk li Jesus aran ut koho sa' li xtenamit rochb'eeneb' li xtzolom. Naq kiwulak li sábado, ki'ok chi xtzolb'aleb' sa' li ch'utleb'aal kab'l, ut eb' li k'iila tenamit li yookeb' chi ab'ink re kilaje'sachk xch'ool ut ke'xye: B'ar xtaw chixjunil a'in? K'a' chi na'leb'il a'in k'eeb'il re ut b'ar nachalk li xnimal wankilal a'in li nak'utunk rik'in? Ma maawa' tab'i' a'in laj peech', yum lix María? Ma maawa' tab'i' a'in riitz'in laj Santiago, laj José, laj Judas ut laj Simón? Ma ink'a' tab'i' wankeb' li ranab' arin sa' qayanq? Ut neke'luktaak xch'ool xb'aan. A'ut li Jesus kixye reheb': Junaq propeet k'eeb'il xloq'al yalaq b'ar, ka'ajwi' sa' li xtenamit, sa' xyanqeb' li rech'alal ut sa' li rochoch, ink'a' nak'ehe'k xloq'al. Ut maajun sachb'ach'oolej kiruuk chi xb'aanunkil aran, ka'ajwi' kixk'irtasi wiib' oxib' li yaj rik'in xk'eeb'al li ruq' sa' xb'eeneb'. Ut kisachk xch'ool xb'aan naq maak'a' xpaab'aaleb'. Li Jesus kixb'eeniheb' li k'aleb'aal wankeb' chi xsutam, yo chi xtzolb'aleb'. Raatin li Qaawa'. Xikaqo chirix Don Bosco, xikaqo chi sa' li qach'ool, qataqe'q lix nimla k'anjel, qochb'eenaq qataw qasahilal. Chalen chaq sa' lix kach'inal, kireek'a xb'oqom li Qaawa', naq a'an taa'ok chi padre, xk'amb'al lix b'e sa' kristiaan. Xikaqo chirix Don Bosco, xikaqo chi sa' li qach'ool, qataqe'q lix nimla k'anjel, qochb'eenaq qataw qasahilal. Junelik kixpak' chaq lix na', junelik kixraj kichaq, a'an jun chaab'il alalb'ej, ut lix na' tz'aqal chaab'il ixq. Xikaqo chirix